Dekretu. Farti injustisa riba mundu Farti injustisa riba mundu E fla ma pai ten kulpa ri Ma pai lu pasa mal Ta karega karga pisal. Oh kes tudu argumentus li kuzé kes arkivu li. Mas pega bu xinti un bokadu di di pezu ki N tene dentu es kabu li. Mas mi prubléma dja akumula ki N ka sai kuse ki N ta fase. Kel-li é so prusésus ki dja djunta, ba ta persebe di tudu kusa ki N fase. Oxi nu sta li pa isu. É li na 3 dia o é intimasan ki es manda-m, tamanhu di intimasan. Kel-li é so na 3 dia. Mos, bu amigu li, bu amigu li pasa mal. Oxi nton é kel dia di julgamentu. Mas go, obi li, nha prubléma é ka kel-li nau. Mi nha prubléma é nha limária, é nha mudjer na kasa. É nha dinheru na banku. Pamodi ami vida ki N ta leba ha ta pon ta pon riku ha ma go ami o ki N ba kadia go kuze ki N ta fase go pamodi kadia é sertu odja kuantidadi di papel. Nau mos bo kel li inda ka nada bo ki ka ranganhada bo kel li inda ka problema bo dja fase monti kusa. I ka kel li ka ti ben karu pa gosi li. Mosu, ki des viajen toka na un asuntu mutu provokanti. Tudu apostu, faze-m favor di txoma-m sinhor réu, réu primáriu, pur favor. Bo ka rapara go. Cabo Verde não se sabe. Não, por causa de olha na arma reparar, ah? Cabo Verde já começa a avança. Sim, moço. Sim. Gosto tem água, tem luz, a costa limiado próprio. Sim, por causa barragem para ali para lá, que isso contente. Sim, mas também falaram, mas rapaz, tá na terra furo para ali para lá também. Terra furo. Rapaz, rapaz, tá na terra furo. Interessante, muito. Sinhor juiz manda-m txoma Sinhor Bartolomeu Mantekas ku Bixiga, más konxidu pa Karanganhada. Nhu kunpanha-m pa kel, pa kel, pa kel lugar li. Mi karanganhada dja bai. Nossa, sou vaga nha vez pa mori. Oxi, ki oxi. Tem tudo. Stimadu kasareru, faze-m favor di txoma umildi tistimunha. Sinhor juiz manda txoma sinhor tistimunhu Domingos Kopu Faranganha, trokadu si xibaria, konxedu pa kamalion. Mi, e mi. Nu sa ta meste sinhor li dentu li. Pur favor. Muito obrigado. Senhor réu, nhu traze prusesu di nho. ki argidu prinsipal, réu primáriu da primera kategoria, sinhor Bartolomeu Mantecasco Bexiga, más konxedu pa Karanganhada, i si amigu tistimunha, sinhor Dimingu Kopu Faranganha, trokadu si ximaria, é konxedu pa Kamalion Karanganhada, akuzadu di injúria, difamason, asaltu a mon armada, asaltu a un karu ki ta trazeba verdura la di fundu Lagoa di Serra. Akuzadu tanbê di un asidenti di karu ki tinha pelu ménus 10 ki móre 9 ki N ka se pamodi ki sinhor kondutor tanbê ka ba djuntu ku el trokadu asésu di velosidadi. Mas akuzason prinsipal ki sugundu argumentu ta fla, sinhor akuza nos governanti di da furu. Gosi nu ta ben da sikuensia a nos julgamentu ki, sugundu kel ki lé, Dja bu sta kondenadu. Mas lei, nu sabe ma lei ta iziji serimónias. Favor, sinhor karsereru, nu txoma-m kel úniku, úniku tistimunhu, sinhor Dimingu Kopu Faranganha, más konxedu pa Kamalion. Sinhor Kamalion, nhu fase-m favor li. Ami N ta kunfia na bo. Bu ta poi água nobu. N ten dúvida, kónpas. Anho é nha amigu. Ya. Pode ten serteza. Bo kau sta mau pa mi. Eu fla nho, pode kunfia. Sin, sinhor Kamalion, nhu ta jura ma nhu ta fla verdadi? Sen inventa sobri akuzason ki ta kai na individu karanganhada. N ta fla sin, N ta fla txas kel verdadi. Mi N ka burru pa N ba kadia. Bu atxa ma mi dianti nho N ka ten fla kusa mariadu? Nhu ta konfirma ma amigu di nho ka ranganhada ma pratika tudu kel atu li? Só inda ten munti ki nen konta nhu ka da. Ten galinha kenti ke panha si mai ke kebra mo trokadu 50 merés ki nen 5 merés e ka da-m. I nen bu ka ta atxa nen tuston mas abuzadu. Não, nem ki bu ben. Oxi, toka! Nhu ta konfirma ma na kel tal bebedera ki nho staba, me falta nos governanti na kel palavra ki ten intemeza? Furó! N ta konfirma sin. Inda kanta fla nho. Zona pa zona undi ke fla ma dadu furu. Bon, gosi nhu pode ritira. Sinhor tistimunha, amigu di réu, grandi amigu di réu. Sinhor Elemento, nhos labanta pur favor, pa kunpanha-m. Ben, sinhoris, gosi nu ta ben da sigimentu a julgamentu, dadu ki sinhor tistimunha, amigu íntimu di réu, dja konfesa dianti di tribunal. Nu ta ben da sigimentu a nos julgamentu. Sinhor krê nganhada. El é madigasadu di tudu, sinhor juís. Karanganhada. Karanganhada. Sinhor dilinkuenti primáriu ki oxi li na tribunal di sinhor juiz ka ta brinka ki dja nu sta automatikamenti pre-kondenadu ki nu ta sai di li oxi retu pa kuadradu. Sinhor Karanganhada, kuzê ki nhu ten di fla aserka di asaltu a mon armada ki nhu fase a umildi postu pulísia? Sinhor Juiz, É ka izatamenti kuse ki nhu fla nau. Di faktu, N bai da mé. Mas é ka mi ki staba armadu nau, é rapaz ki staba dizarmadu. Ami sinplismenti N entra, komu N odja balkon, N konfundi me un taberna. Nton, N para pa N toma un groginhu. Má sô ki rapás staba tudu na sonu ki N pensa propi dja es toma gata dja es kai di ladu. Mi N odja tilivizon la, N txoma algen, ningen ka akudi. N panha tilivizon komu é públiku N sai kol, má sinhor juiz é inprestável. Karanka, el é. Skuadra pulísia karanka. Prestadu di nhu pai. Prestadu. N ta da sikuensia a nos julgamentu i aserka di kel asaltu. Tanbe a mon armadu ki nhu fase a kel karu di Txada Lagoa pa Sera. Splika-m el, karanga. Sinhor juiz, des akuzason li, N pode fla nho ma metadi é verdadi. Purkasu, N asalta sin, N ka ta konta mintira. Ma agora go, N ta fla nho un kusa, ami N ka ta lenbra di kel strada di fundu lagoa ti txiga serra, nho. Kel-li yo N ka ta lenbra i nen di kel tal karu li. Pa N fla-nho un kusa, si izisti karu, so se karu ma di 70 mil kabalu, nho. Ma un kusa N ta fla-nho, asuntu di kel strada la, N ta da-nho vergo di ken ki promete-l go. I di kel asidenti provokadu pa sinhor Ku esesu di velosidadi, kuzê nhu ten di fla-m? Bon juiz, aserka disu N ta fla nho, di faktu nu staba nun karu me i nos era 10, mori tudu 9, N fika so mi, so mi ki fika. Ma N ta fla nho un kusa li, ka foi exsesu di velosidadi, foi exsesu di álkol sen kualidadi nho. Grogu ka bali ka bali. Nu sabe, taberna sta txeu dimás, nu ba ta entra nun, entra notu, nu fuska, nisu ki da. Resta txaskan karanga. Nhada. Tudu ditu. Gósi nu ta ben pasa pa kel asuntu más inpurtanti di kel speradu julgamentu li. ki ta ritrata un pusível akuzason ki sinhor Karanga fase a nos governanti mi ta da furu. N kre obi réu u sen ntende fla-m. Bon juiz, dja N odja ma nhos akuzison di nhos li sta kada bes pa pior. Po, des kuza li N ka ten nen un pursentu di kulpa. Di faktu, N fla des furu ki a ta dadu li, i sa ta kontinua ta dadu i sta privistu pa dadu. Hã? Mas stória é ka sima nha amigu li fla. Ei, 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 nhos para kel brinkadera li dentu, nhos pensa ma di mi é kaza di mai Juana? Epa! Hã? Silensiu nes kaza di justisa li. Sin nhu da prosidimentu. Sin juiz, dadu prosidimentu, N ta fla nho. Hum? Ami nu staba mi ku nha amigu sin nes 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 troka palavra na fala di kuzê ki sta kontise na nos pais i el fla-m kuão nos terra sta ta avansa i ku barajen mas agu mas lus i é verdadi. I há dias na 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 komunikason sosial N odja sinhor padrastu di Kristu maridu Maria hã sobrinhu das Neves ta fla ma Kabu Verdi tene mas barajen, mas lus, mas agu i tanbe e fla ma dja da furu na Santa Krus, ma dja da furu na Paul, dja da furu na Ribera Grandi, dja da furu na Bau ti na prasinha di Lajinha dja da furu. I na Tarrafal dja da furu. Bon, Tarrafal sigundu e fla tene agu ainda txeu, ma N kuzê fla sta privistu. E fla ma na Tarrafal sta privistu. Nton Tarrafal é modi? Senhor juiz, anhó nton Tarrafal ten sô privistu, sô sta privistu. Nhó ta ntende di kuzas. Ah, sin. Nton é furu di agu. Ten stadu ta dadu es tal furu li pa tudu es kau la. Verdadi é verdadi. Mas inda nhu ka ta sai di li linpu. N ta ben kondena nho pa un karegamentu di krimis di exsesu di velosidadi, asaltu a mon armada, di mai di nho ki nhu torse brasu ki nhu toma-l kel 50 merés di galinha genti ki nhu panha. Purtantu, dja nhu sta previamenti pré-kondenadu. Ma ta ntende? A karanga! Gosi N ta ben sentensia nho baziadu na nhas dekretus ki ka ta fadja. Pra já kasareru ntra nel. Un pinho más ki un dekretu. Dekretu é kabesa pariba ki ta podu un vira nel y poi nel undi ki staba. Sigundu nos dekretu, ta ben kondena karanga pa kes krimi la. Dekretu ta fla ma karanga ta resebe 10 anu di désimu terseru mês. Un grandi dilinkuenti primáriu imediatamenti. Amigu, ami sta kondenadu. So bo ki ta bo ki ta djuda-m. Não, puta kakoka. Kes dinheru na banku. Limárias. Ke mudjer. Gosi di mel. Di bo, kabou nos amizadi. Ah, ke pa spera un kuartu ki ta kunpri. Abo ka odja nha nomi modi? Kamalion. Mininu ta sai pa kolunu. Milhão, já vem de vera. Senhor Pimenta, nu es ta da bo sela. Tá, obrigado aí então. E ninguém ka ta sabe, ninguém ka ta traha. Senhor ta tra Ninguém ka ta faze Bu mulher ali lá. Senhor juiz, el mesmu ta nhon po na sela y anhon kel otu la, el ta nhon pa skolha. Nu ta serena. Nhu atxa ma N debe dexa es testemunhu li xintadu dentu di tribunal? Kel-la ka prubléma, N ta bota-l di pórta pa fóra gósi. Sinhor Rimena, nhu ba pa kasa nhu, nhu ba kuda panela di nho. Nhu odja, kenha ki nganha ta mostra ma nhu na ten limanta mon. Nhu na, nhu sai fóra. Nhu sai fóra.